Se laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv nyei yietc zungv, yaac buatc Saan, Saan mengh yie naaiv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Liuz nyei, mbuo mbenc jienv hnyouv hnangv jangx fa'nyaanh baeqv gorngv nor, nyei taux mbuo nyei Christmas nyei ziangh hoc ni fai hnangv haaix nor fai, mbuo mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh. Liuz, mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac mv baac wuov yie tov longc dien ziangh hoc daux gaux deix, tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh jauv mbuo. O yie mbuo cien orn-lorqc Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv laengz zingh Ziouv Yesu ih hnoi yie mbuo jiu-baang doic taux naaiv muangx meih Ziouv Yesu Tin-Hungh nyei waac. Mv baac tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jauv gorngv nyei mienh haih gorngv duqv mengh, muangx nyei mienh haih mengh baeqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh laengz zingh oc. Ih zanc tov meih Ziouv bun Singx Lingh dorh nyei mienh qiu cuotv meih Ziouv nyei waac, dongh meih Ziouv oix horpc hnyouv nyei jauv. Laengz zingh fungx deix daux gaux nyei waac an Ziouv Yesu Giduc nza'hmien dorh jiex deix Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ih hnoi mbuo gorngv taux nyei Tin-Hungh nyei waac, se gorngv taux gorngv mbuo tiuv mbuo nyei hnyouv, fai tiuv mbuo nyei fiem-fingx, fai tiuv mbuo nyei buoqc zaangc, fai tiuv dongh wuov mbuo haiz maiv horpc nyei, haiz tiuv daaih zoux horpc. Mbuo ganh haiz maaih ziangh hoc haiz zoux daaih jauv haiz maiv zingx ni fai, mbuo maaih ziangh hoc tiuv daaih zoux zingx nyei. Mbuo maaih ziangh hoc haiz haaix jangx nyei maaih diuc hnyouv guaix jienv mbuo, mbuo tiuv daaih weic zoux horpc. Maaih ziangh hoc mbuo la'ngopv, mbuo tiuv daaih mv nangc la'ngopv. Ok. Se maaih dauh janx ninh gorngv taux ninh mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc. Ninh gorngv ninh hnamv daaih ninh dorng jienv jaa nor, ninh oix caux jienv ninh auv zoux gong daaih nor, tiuv hnyouv daaih juangc jienv benx yietc norm daaih maaiz norm biauv hlo nyei. Mv baac ninh gorngv, mbuo dorng jaa daaih nyei ziangh hoc naaic maiv gunv nor, wuov, oix maaiz haaix nyungc ndongc haaix hlo, mv baac cuotv liuz auv maiv nqoi nzuih mbuo maaiz mv duqv. Yietc norm nzuih jaux yaac auv maiv nqoi nzuih mbuo maaiz mv duqv. Ok. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic tengx mbuo sieqv dorn jorm hnyouv deix, mbuo sieqv dorn mv nqoi nzuih nor aqc duqv maaiz nyei oc. Maaih deix mbuo nyei auv mv nqoi nzuih nor, mbuo zoux nqox nyei mienh, mingh taux auv longc nyei naaiv nanv bungx bungx nanv bungx bungx deix, nzuonx mingh auv-jueiv hnyouv mv daaih ni fai hmien maiv njang ni fai oc. O, mbuo longc deix haih jorm hnyouv, o, longx nyei mbuo mienh muoz-doic. Se hnangv nor mbuo mienh muoz-doic gorngv taux tiuv nyei jauv maaih buo nyungc bun mbuo nyei maengc haih tiuv jiex daaih. Da'yietv nyungc ninh gorngv, da'yietv nyungc maaih mienh aapv fai hoic jienv mbuo, aeqv, cingx daaih haih tiuv duqv benx, tiuv duqv benx horpc dongh mbuo buatc horpc nyei jauv. Naaiv benx da'yietv nyungc. Hnangv mienh aapv ni, mienh hoic fai mienh gorngv fai hnangv nor fai mbuo cingx daaih haih tiuv. Liuz da'nyeic nyungc ninh gorngv, se gorngv mbuo haih tiuv nyei jauv naaiv, maaih deix mbuo buangh zuqc naanc zingh ni, buangh zuqc kouv ni, buangh zuqc ziex nyungc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih nor, mbuo cingx daaih tiuv. Mv nyungc tiuv se yietc nyungc. Mv baac da'faam nyungc tiuv nyei jauv se maaih deix mienh naaic mbuo ganh haih mengh baeqc gorngv, o, naaiv yie zoux nyei jauv mv horpc, yie ziouc tiuv. Hnangv nor maaih buo nyungc eix leiz bun mbuo baamh mienh haih tiuv daaih zoux horpc nyei jauv. Mbuo buatc jienv nyei mbuo mienh muoz-doic gorngv taux tiuv nyei jauv, tiuv daaih benx longx oc. Hnangv jangx gaatv dorh mbuo baaux deix nzung gorngv tiuv mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv Yesu laengz guangc ninh nyei ziangh maengc daaih weic mbuo nduqc dauh Ziouv, weic mbuo daic div mbuo nyei zuiz. Mbuo laengz tiuv mbuo nyei hnyouv, laengz tiuv mbuo nyei fiem-fingx daaih gan Ziouv Yesu. Naaiv longx nyei mienh muoz-doic. Baamh gen nyei jauv ninh gorngv tiuv jienv mingh. O, mbuo mienh muoz-doic, baamh gen nyei jauv tiuv jienv mingh, mbuo nyei hnyouv yaac zuqc tiuv jienv mingh nyei mienh muoz-doic. Yie tov mbuo guangc nyei zuiz. Yie gorngv diqv dien benx diqv dien loz buoqc zaangc nyei jauv. Maaih laanh mienh ganh yie nor deic-bung go nyei ninh gorngv, gengh mv bangc mbienc yietc deix yiem mv norm deic-bung ninh gorngv, weic zuqc zoux mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv naaic, buov zeiv lo haaix, buov douz ziex nyungc naaic gengh mv bangc mbienc, hungh jaa mv nqoi nzuih zoux. Ninh gorngv gengh haiz aqc haic. Yie gorngv nduqc nyungc mbuo sienx Yesu waac gu'ngueiz hnangv, maiv zuqc buov zeiv buov douz buov haaix nyungc. Naaiv mbuo mv tiuv nor mv deix aqc nyei jauv daaih bun mbuo haiz gengh haiz aqc nyei bun mbuo. Mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi haaix nyungc hungh hec, mbuo tiuv daaih zoux dongh wuov hungh hec wuov nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo baamh mienh maiv kangv tiuv. Maiv kangv tiuv yietc nyungc mbuo nyei fiem-fingx yiem mbuo zinh ndaangc loz-hnoi yiem mbuo loz-dorngx daaih, daaih tiuv, daaih dongh mbuo norm fiem-fingx mbuo daaih taux ih zanc yaac maiv tiuv. Mv gunv hnangv norm deic-bung nyei hungh jaa hungh jien hungh fouv yaac baac maiv kangv tiuv. Dongh daaih loz-jauv mingh haaix nyungc zoux bun mbuo tiuv? Ih zanc COVID zoux bun mbuo tiuv. COVID zoux bun mbuo baamh mienh tiuv ziex nyungc. Tiuv cuotv ziex nyungc jauv daaih. Maaih deix longx nyei, maaih deix mbuo gorngv COVID naaiv benx waaic haic nyei yietc nyungc jauv daaih hoic jienv mbuo. Mbuo hnamv hnangv norm yaac, mbuo gorngv COVID nyei jauv naaiv maiv maaih longx nyei jauv, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh 15 hnyangx mingh lorz 10 hnyangx. Weic laaix COVID nyei jauv tiuv mbuo baamh mienh nyei zoux nyei jauv yietc norm deic-bung caux norm deic-bung gauh longx jiex zinh ndaangc. Mbuo mv hiuv, mienh muoz-doic. Naaiv mbuo buatc mv zeiz Tin-Hungh bun COVID daaih, mv baac Saadaan bun COVID daaih. Tin-Hungh longc norm za'eix haih tiuv mbuo baamh mienh benx longx nyei daaih. Hnangv mbuo hmuangv doic aac, mbuo hmuangv doic yaac zuqc tiuv nyei. Mbuo mienh muoz-doic yiem mbuo deic-bung naaic, yie jangx zuqc Namh Lorngv mienh, maaih buonc mienh, yie mv gorngv haaix dauh, maaih buonc mienh, mbuo yietc biauv mienh maaih 100 laanh mienh juangc biauv yiem. Yie mbuo taux yie fu'jueiv nyei ziangh hoc yie taux nzunc mbuo biauv, yie naaiv mangc bieqc biauv naaic, o, mangc buatc huaav mienh zungv faix nzengc ninh mbuo nyei biauv huaav, ninh mbuo nzox zouv lai zouv hnaangx nyei dorngx naaic buatc faix nyei oc. Buatc mienh yiem huaav zouv lai zouv hnaangx naaic, yie mbuo yiem huaav mbiaauc jueiv. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo hnangv nor, haih ih zanc yietc norm biauv hnangv nor, 100 mienh hnangv nor, yiem jienv juangc nyanc juangc hopv duqv nyei fai? Mbuo maiv hnangv naaic aqv. Mbuo zuqc tiuv aqv, mienh muoz-doic. Hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc tiuv ziex nyungc leiz yaac tiuv, hungh jaa nyei leiz yaac tiuv, mbuo taux naaiv deic-bung mbuo yaac tiuv ziex nyungc. Hnangv nor mbuo buatc baamh gen nyei jauv nyungc-nyungc tiuv jienv mingh, mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc mangc gaax haaix nyungc mbuo horpc zuqc tiuv. Maiv zeiz tiuv mbuo sienx Yesu nyei buoqc zaangc, mv baac mbuo zuqc tiuv mangc gaax mbuo yiem lamz nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic maaih haaix nyungc maiv horpc nyei jauv ni, mbuo zuqc tiuv nyei. Mienh muoz-doic, mbuo liuz gorngv taux dongh deix jauv liuz gorngv, mbuo mangc mbuo gorngv seix zaangc buonv sou oc. Gorngv seix zaangc buonv sou se benx guai haic nyei yietc dauh mienh. Ninh gorngv taux seix zaangc nyei jauv naaiv. Mbuo yiem seix zaangc naaiv, mbuo zuqc hoqc hiuv taux seix zaangc nyei jauv. Mbuo buatc dongh wuov dauh mienh fiev buonv Ging-Sou nyei waac weic zuqc ninh gorngv taux seix zaangc nyei yiem naaiv baamh gen hnangv haaix nor mbenc mbuo nyei hnyouv cingx daaih haih yiem duqv jiex dongh wuov Tin-Hungh oix, Ziouv Yesu oix mbenc bun mbuo yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo yiem taux guei seix norm baamh gen wuov nyungc Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Mv baac yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Yesu mienh fai mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv mangc gaax hnangv haaix nor yiem. Mbuo mangc gorngv seix zaangc buonv sou, yiem da'7 zaang oc, mbuo mangc 14 yiemc ninh gorngv taux nyei jauv. Ninh gorngv, 14 yiemc ninh gorngv, buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc. Buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc oix zuqc longx nyei hnamv. Naaiv gorngv seix zaangc nyei jauv gorngv taux bun mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen. Mbuo maiv gunv mbuo sienx haaix nyungc, maaih deix mbuo sienx diuh nyungc buoqc zaangc zeiz, maaih deix mbuo sienx Yesu yaac zeiz, sienx Catholic, sienx haaix nyungc yaac baac, fingx mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc taux daaih hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor nyungc. Nziex maaih nyungc baav nziex mv horpc fai? Maaih haaix nyungc nziex kaav jienv mbuo fai? Maaih haaix nyungc zoux bun mbuo fai? Cingx daaih buangh naaiv deix jauv naaiv ndongc naaiv la'nyauv naaiv zoux yaac mv sung aqv, mbenc yaac mv mengh aqv naaiv. Mbuo zuqc taux daaih longx-longx nyei hnamv taux seix zaangc nyei jauv mbuo mangc gaax hnangv haaix nor yiem. Maaih deix gorngv taux mv joux waac yie gorngv diqv dien aengx gauh mengh diqv dien naaiv. Maaih deix ziangh hoc mbuo hmuangv doic bun nzaanx naaiv mbuo hnamv mangc gaax weic haaix diuc. Maaih deix mbuo auv-jueiv i dauh mbuo bun nzaanx naaiv mbuo hnamv mangc gaax weic haaix diuc. Maaih deix aac, mbuo yiem naaiv norm deic-bung zuqc suiv mingh dieh norm deic-bung naaiv weic haaix diuc. Mbuo zuqc longx-longx nyei hnamv. Mienh muoz-doic deix jauv jienv nyei gorngv seix zaangc dauh mienh, Tin-Hungh bun ninh maiv gorngv ndongc haaix mengh ndongc haaix bun mbuo hiuv. Mv baac bun mbuo mouz dauh mienh ninh gorngv maaih orn-lorqc nyei. Ninh gorngv yie naaiv, ninh gorngv mangc gaax, ninh gorngv buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc oix zuqc orn-lorqc. O, mbuo mienh muoz-doic, mbuo buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc mbuo yaac oix zuqc orn-lorqc nyei, mienh muoz-doic. Maaih dauh baav mienh hnangv nor, buangh zuqc njien-youh yaac nzauh, buangh zuqc nzauh yaac nzauh, aeqv, yietc liuz ziangh maengc daaih nzauh jienv yiem. Naaiv gorngv seix zaangc buonv sou ninh gorngv mbuo buangh zuqc orn-lorqc nyei ziangh hoc mbuo yaac za'gengh zuqc orn-lorqc nyei. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc gorx-youz doic mbuo gorngv waac yaac zuqc jatv jienv gorngv yaac maaih. Maaih ziangh hoc mbuo buangh gorx-youz doic gorngv waac wuom-mueic liouc jienv, cuotv jienv gorngv yaac maaih. Mbuo mienh muoz-doic gorngv seix zaangc mv laanh mienh, Tin-Hungh bun ninh gorngv cuotv mv deix waac daaih, mbuo zuqc hnamv mangc gaax mbuo nyei maengc. Ninh gorngv mbuo buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc mbuo zuqc orn-lorqc haic, mienh muoz-doic. Orn-lorqc haic se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih njien-youh, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv baac haaix zanc buangh zuqc naanc zingh wuov zanc, mbuo zuqc longx-longx hnamv mangc gaax, yie buangh zuqc naaiv weic haaix nyungc? Mienh muoz-doic, yie buangh zuqc nyei nyungc-nyungc taux nzunc-nzunc, yie daaih zaah mangc gaax weic haaix norm dorngx, weic haaix diuc yie buangh zuqc hnangv nor. Nziex Tin-Hungh mborqv njaaux fai? Nziex Tin-Hungh goiv deix yie nyungc baav fai? Nziex Tin-Hungh zoux bun yie hnangv naaiv, zoux bun yie hnangv wuov fai? Nziex maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh buatc mbuox diqv dien yie, yie naaiv jaa-ndaangc goiv nqa'haav hingv haih duqv longx fai? Mbuo daaih longx-longx nyei hnamv mangc gaax Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor bun mbuo. Se gorngv mbuo mv hnamv naaic, mbuo kungx hnamv jauv oc. Ih zanc mv deix jauv yie buangh zuqc naaiv gengh haiz Tin-Hungh zoux haaix nyungc bun yie buangh zuqc ndongc naaiv kouv, buangh zuqc naanc zingh ndongc naaiv. Mbuo mv daaih longx-longx hnamv nor, mbuo kungx guaix jienv mingh, guaix jienv mingh, guaix jienv mingh hnangv. Mbuo gauh mv maaih baengh orn aqv. Hnangv nor ninh se gorngv maaih baengh orn nyei ziangh hoc zuqc orn-lorqc. Mbuo mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo, ninh gorngv taux Tin-Hungh, ninh gorngv bun naaiv dauh mienh hiuv duqv naaiv deix jauv fiev njiec daaih bun mbuo caux jienv mengh baeqc. Mienh muoz-doic, mv maaih nyungc cong-mengh nyei mienh ni, mbuo mv haih hiuv mv deix jauv. Ninh gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh zuqc njien-youh nyei ziangh hoc, mbuo yaac za'gengh duqv njien-youh nyei, mienh muoz-doic. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc naanc zingh, mbuo zuqc hnamv daaux sin mingh mangc gaax zinh ndaangc yiem naaiv mienh yie daaih yietc liuz buangh zuqc naanc zingh fai? Maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac mbuo jangx zuqc mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, zinh ndaangc mbuo maaih ziex nzunc gengh njien-youh haic, orn-lorqc haic. Mbuo cingx daaih haih tengx duqv mbuo hnyouv longx deix, haih njien-youh orn-lorqc deix. Yie naaiv mienh muoz-doic, mbuo nyei ndopv yaac nyauc jienv mingh, mv baac m'zing yaac waaic jienv mingh, m'normh yaac waaic jienv mingh hnangv nor, nyaah yaac waaic jienv mingh, biei-biei yaac waaic jienv mingh. O, mbuo hnamv zuqc Yonaa naaiv, mbuo se gauh sienx gau Tin-Hungh hnangv nyungc hnangv nyungc waaic jienv mingh. Mv baac mbuo zuqc jangx taux zinh ndaangc maiv zeiz hnangv naaic, zinh ndaangc longx nyei, njien-youh nyei oc. Mienh heuc tiux juangc mbuo yaac tiux, yiem gu'nguaaic buo cin futv tiux njiec yaac tiux duqv nyei. Ih zanc hnangv nor niouv luov faaux diqv dien mbong daaih, haiz sin zui gau mv fungc aqv. Hnangv naaiv mbuo baamh mienh nyei jauv hnangv nor, mbuo zuqc tiuv. Mbuo zuqc tiuv daaih gorngv, o, wuov norm ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyungc, mbuo se orn-lorqc nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo mangc, mienh muoz-doic, mbuo aengx mangc daaux sin deix mv buonv sou oc. Ninh gorngv mbuo baamh mienh maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc ziex nyungc, maaih ziangh hoc hnangv nor, maaih ziangh hoc hnangv nor. Mv gunv hnangv haaix, mv baac Tin-Hungh se yiem mbuo nyei maengc ziux goux jienv mbuo nyei. Ninh gorngv, mbuo mangc da'faam da'yietv oc. Ninh gorngv nyungc-nyungc maaih dingc ziangx nyei cun-ciou oc. Yiem lungh ndiev maanc sic maaih dingc nyei ziangh hoc. Ninh gorngv taux yiem naaiv, mbuo yiem naaiv maaih cun-ciou nyei, mienh muoz-doic. Mbuo buatc maaih juangv nyei cun-ciou, maaih yuoqv nyei cun-ciou, maaih ndiangx-normh biouh nyei cun-ciou, maaih haaix nyungc ndiangx-normh cuotv cunx nyei cun-ciou. Hnangv nor mbuo baamh mienh nyei maengc hnangv nor mbuo maaih cun-ciou nyei. Maaih deix mbuo buangh nyungc, maaih deix mbuo buangh nyungc. Mbuo buangh haaix nyungc mbuo yaac mv haih guaix taux Tin-Hungh. Maaih mbuo buangh zuqc longx nyei, mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo buangh zuqc waaic nyei, Tin-Hungh mv baac ndongc mbenc ziangx longx nyei jauv bun mbuo nyei. Maaih ziangh hoc nor mbuo buangh zuqc nor mbuo kungx haiz mun jienv hnyouv weic haaix nyungc. Ninh gorngv, naaiv buonv Ging-Sou Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv lungh ndiev goiv yienc jienv mi'aqv. Naaiv buonv Ging-Sou Tin-Hungh bun mbuo mengh baeqc gorngv lungh ndiev goiv yienc aqv. Goiv jienv mingh taux ninh nyei ziangh hoc, mbuo zinh ndaangc maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ba'hnyangx ih hnyangx maaih COVID baengc, Nzuonx naaiv hniev fai maaih aqv, maaih aqv daaih hiuv. Mv baac cuotv daaih mbuo mv hiuv duqv gorngv taux nqa'haav aengx maaih haaix nyungc aengx gauh waaic jiex naaiv Covid fai, aengx maaih haaix nyungc naanc zingh gauh hlo jiex fai, maaih mborqv domh jaax fai, maaih haaix nyungc sic cuotv ndaangc mbuo mv hiuv. Mv baac Tin-Hungh hiuv nyei. Hnangv nor se jaa-ndaangc mbuo zuqc mbenc hnyouv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo mbenc ndaangc. Se gorngv mbuo mbenc ndaangc hnangv Janx-Laauv waac nor gorngv ทำใจ, ทำใจ mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv nor, taux wuov zanc mbuo yiem duqv jiex, taux wuov zanc mbuo yiem duqv horpc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh buonv sou se weic zuqc Tin-Hungh oix bun I^saa^laa^en hiuv duqv gorngv manc-manc meih mbuo mingh zoux Mbaa^mbi^lon nyei nouh gauv wuov zanc, mbuo zuqc jaa-ndaangc mbenc meih mbuo hnyouv ndaangc. Meih mbuo daaih dongh nor hnyouv ngaengc jienv yiem maaih norm hnoi maiv lauh, mbuo zuqc mingh zoux nouh gauv yiem Mbaa^mbi^lon. Mv buonv sou gorngv nyei jauv hnangv naaiv. Mbuo mingh yiem zoux nouh gauv nyei ziangh hoc, mbuo haih jangx duqv nyei fai? Mbuo yiem Ye^lu^saa^lem naaic haih njien-youh nyei fai? Mbuo njien-youh nyei yiem Ye^lu^saa^lem benx ninh mbuo ganh nyei dorngx, ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei laangz, nyungc horngh gorx-youz doic, gorngv waac buangh doic, maaih cien maaih ceqv. Mv baac mingh taux Mbaa^mbi^lon, Mbaa^mbi^lon nyei hungh jaa dorh ninh mbuo yietc dauh ganh yiem norm dorngx, yietc dauh ganh yiem norm dorngx, mingh taux wuov zoux jien zoux fouv mi'aqv, oix zuqc zoux nouh zoux gauv aqv. Maiv zeiz hungh hec, mbuo zuqc mbenc ziangx hnyouv. Ih zanc dongh deix Ging-Sou se njaaux taux I^saa^laa^en nyei janx hiuv duqv hnangv nor ndaangc. Aeqv, ih zanc naaiv daaih porv mengh taux bun mbuo hiuv duqv ndaangc. Gorngv mbuo zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv, mienh muoz-doic, mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, dih hnoi buangh nyei jauv hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv. Se gorngv maiv gaengh mbenc, mbenc duqv, mienh muoz-doic, mbenc duqv. Mbuo mienh muoz-doic, yie gorngv nyungc liangv, mbuo dauh dauh mienh hiuv nyei, maaih deix mbuo mv oix haiz, maaih deix mbuo mv oix muangx. Yiem mbuo deic-bung, mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc maaiz mbuo nyei zouv-deic, oix zuqc maaiz mbuo nyei benv, tov zuiz oc. Oix zuqc maaiz mbuo nyei haaix nyungc biopv mbuo wuov deix jauv mbuo zuqc mbenc nzoih. Mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo hnangv nor duqv oix haiz mv deix jauv, maaih dauh gorngv taux, maiv oix gorngv taux. Ih zanc taux naaiv deic-bung, mbuo ganh mbenc mbuo nyei buonc aqv. Benv oix longc ndongc haaix nzueic, ndongc haaix mangc, ndongc haaix maaih jaax-zinh mbuo zuqc ganh maaiz. Zoux gemh mbuo yiem haaix norm dorngx, oc, mbuo daic mingh mbuo, mbuo nyei zei oix yiem haaix, mbuo ganh mingh wuov maaiz. Mv jienv jiex mbuo naaic, aengx yiem haaix ndau jorm mbuo nyei sin-seix, mbuo ganh gorngv ziangx, aengx cingv Janx tengx mbuo wetv kuotv biopv mbuo ganh mv dauh mienh aqv. Aeqv, mbu'ziex mbuo ganh oix zuqc bun nyaanh. Mbuo mangc gaax mv deix jauv naaiv, se gorngv mbuo ih zanc mv mbenc ziangx hnyouv taux wuov zanc mv mengh baeqc. Mienh muoz-doic aac, naaiv jienv nyei dongh mv deix Ging-Sou bun mbuo jiex ndaangc gorngv wuov ndaangc nyei jauv naaiv se gorngv deix eix leiz bun mbuo mienh muoz-doic. Ging-Sou njaaux nyei jauv ninh gorngv, mbuo lungh ndiev mienh yaac oix zuqc goiv hnyouv gan jienv Tin-Hungh mingh. Hnangv nor mbuo lungh ndiev maanc mienh naaiv, mbuo zuqc goiv nyei hnyouv naaiv. Daaih taux naaiv norm deic-bung mbuo zuqc buatc naaiv deic-bung, buatc mingh taux wuov norm dorngx mbuo zuqc buatc wuov, mbuo nyei seix zaangc taux wuov mbuo zuqc gan wuov. Se gorngv mbuo mv gan hnangv yiem, yiem maiv laanh mienh ninh gorngv taux, yie gorngv taux, tov zuiz oc, yie mv zeiz gorngv taux haaix dauh, gorngv taux haaix nyungc, mv baac gorngv taux yie mbuo ganh nyei hmuangv doic. Yie gorngv taux yie mbuo ganh nyei fu'jueiv, ninh mbuo doqc jopv high school liuz, ninh mbuo cuotv mingh, ninh mbuo mingh lorz college doqc, doqc ziangx college, ninh mbuo yaac mv nzuonx taux yie mbuo yiem aqv. Doqc ziangx college, ninh mbuo ganh mingh zoux lorz gong zoux, ninh mbuo ganh yiem norm mungv, ninh mbuo ganh yiem norm dorngx. Liuz, yie yaac haiz a'hneiv nyei, yie yaac mv hnamv daaih gorngv, o, yie yungz fu'jueiv daaih oix zuqc taux yie juangc biauv, oix zuqc yie gox daaih oix zuqc liuc leiz yie, oix zuqc mbenc nyanc mbenc hopv bun yie fai hnangv nor, tengx yie wuom nzaaux zaux bun yie fai hnangv nor fai. Maaih ziangh hoc yiem mbuo deic-bung haih hnangv naaic, mv baac taux naaiv deic-bung, yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie maiv hnangv naaic aqv. Jueiv doqc ziangx sou, ninh mbuo high school ziangx ninh mingh mi'aqv. Ninh gorngv naaic gaax yie meih mv mun hnyouv. Yie gorngv haaix nor mun hnyouv, weic zuqc norm deic-bung daaih hnangv naaic. Mbuo maiv haih goiv deic-bung daaih ziouc mbuo, mv baac mbuo haih goiv hnyouv mingh ziouc deic-bung. Tin-Hungh oix mbuo maaih nyungc hnyouv cingx daaih yiem maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, mbuo maaih taaih-baengh hnyouv, mienh muoz-doic. Naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo mengh baeqc mv deix jauv. Hnangv nor seix zaangc mv dauh mienh Tin-Hungh bun ninh fiev mengh mbuox mbuo, ninh gorngv, naaiv buonv Ging-Sou gorngv taux ziex nyungc nyei nyungc zeiv bun mbuo hiuv duqv goiv hnyouv nyei jauv. Naaiv lungh ndiev mienh maiv hiuv taux goiv hnyouv nyei jauv, maiv maaih mienh njaaux, maiv mingh leiz-baaix dorngh mienh maiv maaih haih hiuv mv deix jauv. Hnangv haaix nor maiv haih hiuv, maiv maaih mienh mbuox taux gorngv oix zuqc goiv haaix nyungc, oix zuqc hnangv nor yiem lamz cingx daaih puix duqv, cingx yiem duqv jiex hnoi jiex muonz. Mienh muoz-doic ninh gorngv tiuv daaih gan Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, wuov deix duqv longx nyei jauv. Hnangv nor ih zanc nor mbuo taux naaiv deic-bung mbuo buatc hiuv duqv nyei fai? Yie yiem mbuo Janx-Laauv deic-bung yie mv sienx Tin-Hungh. Yiem mbuo loz-dorngx yie yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv nyei yie mv oix, weic zuqc yie mv oix, weic zuqc wuov maiv maaih mienh gan Tin-Hungh nyei mienh, maiv maaih mienh muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Yie yaac mv oix fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo yiem wuov mbuo mv deix mienh mv maaih sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc maaih jauv taux naaiv daaih, taux naaiv daaih sienx Tin-Hungh mv diuc jauv naaiv camv jienv mingh, camv jienv mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv camv taux mba'diex mv baac camv jienv mingh hnangv. Hnangv ih zanc nor, ih zanc maaih 67000 mbuo mienh sienx Yesu yiem naaiv deic-bung. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo zuqc goiv. Mbuo goiv daaih ziouc jienv naaiv deic-bung mingh. Tin-Hungh oix mbuo maaih naaiv nyungc jauv oix ninh gorngv maaih mienh tiuv daaih gan baamh gen nyei jauv nyei buangh zuqc kouv. Maaih deix mienh taux naaiv deic-bung maiv deix goiv daaih ziouc longx nyei jauv, mv baac aengx goiv daaih mingh gan baamh gen nyei jauv. Naaiv deix waaic, mv deix buangh zuqc waaic nyei jauv mbuo hiuv duqv. Weic zuqc norm deic-bung nyei jauv, baamh gen nyei jauv maaih ziex nyungc mbuo oix, maaih ziex nyungc mbuo kuh zuotc, maaih ziex nyungc mbuo kuh gan, maaih ziex nyungc mbuo m'zing mangc buatc nzueic norm haiz kuh muangx. Hnangv nor daaih mbuo tiuv bun mbuo haih mingh gan zuqc baamh gen, mv deix buangh zuqc kouv nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic maaih ziex nyungc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo tiuv daaih benx longx nyei jauv gan Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih duqv longx nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Lomaa Sou mbuo haaix dauh jangx duqv yiemc Ging-Sou longx nyei, mbuo buatc 12 zaang Lomaa Sou. Ninh gorngv, yiem Ging-Sou Baulo fiev daaih gorngv taux tiuv daaih duqv longx nyei jauv. Mbuo buatc Baulo gorngv taux fiev daaih mbuo nyei maengc naaiv, mbuo cuotv seix daaih mv deix gorngv dorh jienv longx nyei maengc daaih. Mbuo cuotv seix daaih dorh ziex nyungc maiv longx nyei jauv gan jienv mbuo nyei maengc cuotv seix nyei daaih. Mv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh, maaih dauh hatc maaz nyei Ziouv, dongh Tin-Hungh Ziouv Yesu daaih njaaux mbuo, bun mbuo haih goiv haih yienc, haih cingx daaih duqv longx. Ninh gorngv yiem naaiv oc, da'nyeic, 12 zaang da'nyeic yiemc, yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor oc, mbuo mienh muoz-doic. Baamh mienh zoux sic maiv horpc, Tin-Hungh maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo goiv daaih benx longx nyei. Ninh gorngv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se horpc nyei, haaix nyungc se benx dunh yunh nyei. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv mv zeiz hnangv, ndaauv nyei mingh oc, ndaauv nyei mingh. Liuz hnangv nor mbuo zuqc goiv daaih mangc gaax zuotc longx nyei jauv bun dorh mv deix jauv dorh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc naaiv, gan longx Tin-Hungh mangc gaax haaix nyungc se longx nyei, dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Wuov deix naaiv mbuo tiuv daaih ziouc dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei jauv. Mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv baamh gen naaiv maaih mienh camv nyei tiuv daaih longx nyei. Maaih deix oix tiuv deic-bung nor, mv sienx Tin-Hungh mv baac nor tiuv deic-bung nor, tiuv fiem-fingx daaih longx nyei yaac maaih, maaih camv nyei. Mv baac mbuo mienh muoz-doic, ninh mbuo maiv haih tiuv daaih lorz Tin-Hungh. Gunv ninh mbuo zoux ndongc haaix longx, weic zuqc hnangv Janx-Laauv waac maaih joux ninh gorngv ทำดีได้ดี. Liuz ninh mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux longx se duqv longx yiem lorz seix zaangc. Mv baac ninh mbuo maiv haih hiuv duqv gorngv bun mbuo duqv longx wuov dauh naaic, oix zuqc maaih dauh bun naaiv cingx daaih duqv longx. Se gorngv maiv maaih mienh bun naaic, mbuo zoux ndongc haaix maiv haih duqv haaix nyungc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh se mbuo zoux longx nyei jauv, Tin-Hungh bun longx nyei sic daaih mbuo cingx daaih zipv duqv longx nyei jauv. Hnangv Janx-Laauv waac gorngv ทำบุญ. Mbuo gorngv ทำบุญ naaic haaix dauh bun bun mbuo? Zetc buonc naaic haaix dauh bun? Maiv maaih, maiv maaih yietc dauh mienh bun mbuo, mbuo maiv haih duqv. Mv baac mbuo ทำบุญ se mbuo mv zeiz gorngv ทำบุญ haaix nyungc. Mv baac mbuo nyei ทำบุญ se mbuo nyei bun se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh Yesu Giduc. Ninh haih bun longx nyei jauv mbuo. Hnangv nor mbuo Ziouv Yesu nyei mienh hnoi-hnoi fai zanc-zanc weic mbuo zaah Ging-Sou haih hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh benx longx nyei, Tin-Hungh benx fuqv-loqc, Tin-Hungh benx en-zingh dorh longx nyei jauv daaih bun mbuo. Hnangv nor ninh cingx daaih gorngv taux mv deix jauv, ninh gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Mienh muoz-doic, naaiv siang-nyungc zeiv. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv oix Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac mbuo mv oix muangx. Mv baac yie tov gorngv diuh Naataan nyei gouv bun mbuo mienh muoz muangx, mbuo hiuv nyei mv diuh gouv. Douc waac maaih dauh janx ninh mienh, ninh mbuo mborqv bieqc I^saa^laa^en Deic-Bung, ninh mbuo zorqv I^saa^laa^en mingh zoux nouh zoux dorngv. Mv baac dauh jien naaic ninh duqv dauh I^saa^laa^en nyei sieqv faix nyei dorh mingh zoux nouh, tengx ninh auv zouv lai hnaangx lo haaix ziex nyungc. Liuz mv dauh janx ninh se, Naamaan naaiv se, ninh maaih baengc, benx ndopv nyei baengc. Ninh maaih ndopv nyei baengc nyei ziangh hoc, mv dauh janx-muangz, I^saa^laa^en janx-muangz gorngv, Ei, mbuox mv dauh baeng nyei auv, meih mbuox meih nyei m'jangc dorn, meih naaiv baengc haaix nyungc ndie maiv haih zorc mv longx lorqc. Meih oix zuqc mingh mbuox taux I^saa^laa^en Mienh nyei gunv gong mienh wuov dauh, ninh haih tengx meih zorc, dengv Tin-Hungh nyei mbuox tengx meih zorc duqv longx nyei. Ninh ziouc haiz mv joux waac ninh haiz horpc hnyouv nyei. Liuz ninh fiev zeiv fienx, ninh gorngv, mbuox ninh nyei bieiv zeiv, ninh gorngv, Yie se Silie nyei hungh, fiev zeiv fienx bun mv dauh nyei baeng-bieiv dorh jienv mingh bun I^saa^laa^en nyei hungh gorngv, Meih mbuo, meih tengx yie zorc mv dauh bou nyei baengc bun ninh longx daaih. I^saa^laa^en nyei hungh, Silie nyei hungh, ninh haiz mv deix waac ninh haiz mv horpc hnyouv, deix njutc deix njutc nyei. I^saa^laa^en nyei hungh ninh gorngv hnangv nor, dauh lorz sic bun ninh hnangv. Ninh cingx daaih haiz hnangv nor gorngv ziex nyungc cuotv daaih. E^li^saa ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mv duqv hnangv nor, hungh diex. Mbuox ninh daaih, Yie naaiv maah, yie tengx ninh zorc ninh baengc maah. Wuov nzunc hnoi mv dauh bou za'gengh daaih nyei, daaih taux. Daaih taux ninh, ninh yaac maiv cuotv mingh taux dauh gorngv waac. Ninh mbuox ninh nyei bou cuotv mingh gorngv, Meih mbuox ninh njiec ndiev Jor^ndaen Ndaaih ziemx siec duqv longx maiv lorqc. Ninh mbuox mv duqv, mv dauh baeng-bieiv mbuox mv duqv. Yie hnamv jienv daaih taux ninh oix zuqc zorqv buoz an jienv nyei m'nqorngv hmuangx weic Tin-Hungh nyei mbuox caux nyei baengc longx. Jor^ndaen Ndaaih huaav yie mbuo Silie Deic-Bung aac, maaih ziex diuh ndoqv mv gauh longx gauh nzengc, yie naaiv naaiv hnangv nor haih longx. Mv dauh I^saa^laa^en nyei janx-muangz dorn buatc ninh nyei ziouv nzuonx mingh daaih maiv longx, ninh gorngv, Meih mingh gauh hnangv haaix nor? Yie daaih maiv buangh ninh, ninh maiv daaih buangh yie. Yie daaih nzuonx daaih. Da'nyeic nzunc ziouc mv dauh janx-muangz gorngv, Mbuo baamh mienh nyei jauv naaic haaix dauh zoux hlo deix, meih zungv zuqc muangx ninh nyei. Mv zeiz ninh gorngv waac mbuox meih zoux nyungc, meih zungv zuqc zoux nyei. Mv baac naaiv Tin-Hungh nyei bou naaiv ninh gorngv mbuox meih hnangv haaix nor, meih mv za'gengh oix zuqc gauh muangx gauh camv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo Tin-Hungh nyei waac maaih deix mbuo mv oix muangx, mv baac mbuo zuqc muangx camv nyei oc. Liuz, nqa'haav nzunc mingh taux E^li^saa mbuo cingx daaih mbuox ninh, bun ninh bou cuotv, Meih nziex ziemx siec nzunc longx aqv, ndiev Jor^ndaen Ndaaih wuov. Ninh nziex mingh nziex maiv zeiz, maiv zuqc taux siec nzunc, biaa juqv nzunc hnangv longx nyei. Siec nzunc nzuonx daaih buatc benx mienh lunx mienh nzengc. Liuz weic zuqc ninh tor jienv nyaanh daaih camv haic. Se gorngv zorc duqv ninh nyei longx, ninh ziex dorh nyei nyaanh bun. Mbuo buatc hiuv duqv nyei fai? E^li^saa fai E^li^yaa nyei bou buatc nyaanh camv, gorx ziex dorh nyei daaih naaic. O, liuz E^li^saa fai ninh gorngv, O, laengz zingh oc, laengz zingh oc. Ninh gorngv, Yie maiv haih longc meih nyei nyaanh weic zuqc tengx zorc baengc maiv zeiz yie naaiv Tin-Hungh. Yie maiv haih longc meih nyei nyaanh. Mv baac deix dangh die aanx ninh mbuo nzuonx ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, Ninh nyei bou hnangv nor zoux. Ninh nyei bou gorngv mbuox ninh, Ziouv, hnangv naaic yaangh naaic camv meih zoux hnyouv mv longc? Ninh gorngv, Mbuo hnangv nor horpc zuqc longc. Mv zorc baengc mv zeiz mbuo. Ninh ziouc lenz cuotv mingh nqa'haav tiux zunc jienv mingh. Zunc zaaic ninh mbuo dongh daaih Naa^taan nyei bou tor jienv nyaanh nqa'haav taux jienv nzuonx aqv. Ninh mbuo mangc taux sin buatc maaih laanh mienh tiux jienv daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv. Dingh jienv wuov naaic gaax, O, meih daaih zoux haaix nyungc? Ninh gorngv, O, yie cingx yie nyei ziouv tengx meih mbuo zorc liuz baengc, ninh yaac mv longc nyaanh, yie oix zuqc longc nyei haaix nyungc. O, longc nyei se longc aqv, zorqv duqv yietc dorh nyaanh caux lui-houx, jaaix haic nyei lui-houx bun ninh dorh jienv nzuonx. Nzuonx taux ninh nyei ziouv nyei dorngx, ninh, E^li^saa, E^li^yaa mbuo hiuv duqv. Cingx daaih naaic gaax, Deix nyaanh naaic, naaic camv caux lui-houx ndongc naaic jaaix nor, meih haaix nor duqv daaih? Ninh gorngv, Cingx meih mbuo tengx ninh zorc liuz baengc nor, mbuo gorngv longc yie, yie mv maaih, yie mv longc, yie mingh mbuox ninh mbuo bun daaih. E^li^saa ziouc gorngv, Yiem naaiv mingh ninh nyei baengc meih duqv daaih. Yiem naaic mingh dauh bou gengh duqv norm baengc. Mbuo mienh muoz-doic hnangv nor baeqc nyaanh. Tin-Hungh nyei waac maaih deix mbuo haiz mv oix, mv baac Tin-Hungh haih mbuox zien nyei, maiv horpc nyei gengh mv horpc, horpc nyei wuov deix horpc nyei, mienh muoz-doic. Hnangv nor ninh gorngv taux baamh gen nyei jauv mbuo mv duqv zuotc. Goiv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv tiuv daaih zuotc Tin-Hungh nyei nyungc zeiv, Ging-Sou nyei waac. Maaih mienh tiuv mingh zuotc baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo Yesu mienh mbuo horpc tiuv daaux nqaang zuotc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh a'hneiv nyei, dongh dunh yunh nyei, dongh mbuo hiuv duqv taux baamh gen naaic maaih ziex nyungc zoux mv horpc Tin-Hungh. Mbuo maiv duqv zuotc, mienh muoz-doic, zuotc mbuo zuqc buangh zuqc dongh hnangv mv dauh mienh nor. Ninh gorngv baamh gen nyei jauv oc, maiv wuonv yaac maiv dunh yunh. Baamh gen nyei jauv mbuo maiv dunh yunh, maiv gunv maaih ndongc haaix, mv baac maiv tengx duqv mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, ninh maaih dauh mienh, mienh muoz-doic, maaih dauh mienh ninh fih hnangv nyei hnangv gorngv, ninh gorngv, Se gorngv yie dorng jienv jaa nyei ziangh hoc, yie oix tiuv yie mbuo biauv naaiv, yie mbuo nyungc horngh biauv naaiv, yie mv benx nyei biauv naaiv, yie oix tiuv daaih benx longx nzengc. Yie oix tiuv daaih nyungc-nyungc benx longx nzengc, bun mienh zieqv duqv gorngv yie mbuo benx mienh longx mienh. Hnangv nor fai dorng jienv jaa nyei ziangh hoc hnangv nor. Ninh gorngv se gorngv zuov taux ninh dorng jienv jaa ziangh hoc hnangv, ninh cingx gorngv joux waac cuotv daaih. Ninh gorngv, Wuov zanc yie hnamv se gorngv yie dorng jienv jaa nyei ziangh hoc yie oix tiuv nyungc-nyungc benx longx nzengc. Ih zanc yie dorng jienv jaa, cuotv liuz nyei auv mv nqoi nzuih yietc norm TV naaic, channel TV zungv tiuv maiv duqv. Jaa tiuv yietc norm channel hnangv, zuqc nyei auv hemx yie nduqc wuov lauh. Maaih ziangh hoc hnangv nor, mbuo mienh muoz-doic, mv baac naaiv ziangh hoc mbuo hmuangv doic naaic, mbuo hnamv jienv hnangv nor zoux nziex haih tiuv daaih benx longx, mv baac haih nzaeng jaax nyei mienh muoz-doic, yietc norm channel TV yaac tiuv mv duqv. Dauh mienh nqa'haav cuotv daaih ninh hnangv nor gorngv taux mbuo mienh muoz-doic, mv baac sienx Tin-Hungh nyei jauv mbuo buatc maiv horpc nyei jauv mbuo horpc zuqc tiuv nyei. Mbuo tiuv haaix nyungc mbuo caangh laangh horpc, horpc mbuo tiuv daaih benx longx nyei jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo buatc Ye^le^mi, Ye^le^mi ninh gorngv taux baamh mienh nyei jauv oc, maiv dunh yunh yaac maiv wuonv nyei dorngx. Hnangv nor mbuo buatc Ye^le^mi gorngv joux waac jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv yiem naaiv mbuo mienh muoz-doic mbuo doqc 29 zaang mangc gaax Ye^le^mi gorngv nyei waac. Hnangv nor ninh gorngv taux 29 zaang, mbuo buatc ninh gorngv taux ninh nyei 11 wuov yiemc oc, 29 zaang 11 wuov yiemc ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Haiv Tin-Hungh nyei waac maaih deix mbuo haiz hnangv jangx buangh zuqc nyungc, buangh zuqc nyungc, mbuo kungx hnamv taux Tin-Hungh, haiv nziex Tin-Hungh haaix nor nor fai. Mv baac Tin-Hungh mbenc nyei jauv bun mbuo, bun mbuo nqa'haav hingv maaih hoz nqaang nyei jauv, maaih future. Hoz nqaang benx future nyei jauv. Tin-Hungh mbenc mbuo nyei future nyei jauv, hoz nqaang nyei jauv longx nyei bun mbuo ndaangc. Mienh muoz-doic, gunv meih ih zanc buangh zuqc haaix nyungc deix baav, Mv baac Tin-Hungh mbenc jienv wuov ndaangc nyei jauv longx nyei bun meih. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv buatc, mbuo kungx ei baamh gen nyei jauv hnoi-hnoi, ei baamh gen nyei jauv zoux. Mbuo zoux maiv zuqc, mbuo maiv haih duqv longx nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh gorngv yiem naaiv mingh, meih mbuo maiv hiuv duqv yie mbenc meih mbuo nyei jauv benx longx nyei jauv bun meih mbuo oc. Yiem naaiv mbuo aengx doqc nzunc. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix. Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix bun mbuo, se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx oc. Mbuo mienh muoz-doic, naaiv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh mbuox mbuo, Tin-Hungh mv bun mbuo haaix dauh nqa'haav hiuv duqv waaic. Ih zanc naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo buangh deix baav baengc, mbuo hiuv duqv nyei fai? Covid naaiv, Covid naaiv maaih Janx caux Paa^nditv gorngv ziangx nqa'haav hingv nyei waac. Yiem naaiv mingh 5 hnyangx fai 10 hnyangx, mv norm lungh ndiev goiv daaih maaih njang-laangc nzengc. Weic zuqc Tin-Hungh mbenc nyei jauv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo kungx buatc Covid naaiv maaih da'baav mienh weic Covid zuqc guangc maengc. Maaih mbuo nyei hmuangv doic maaih deix buangh zuqc Covid zuqc kouv, zuqc ndortv gong, zuqc ngorc hnaangx, zuqc ndortv nyaanh, maiv dongh deix jauv. Mv baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mbenc ziangx nyei nqa'haav hingv, dongh mbuo zuqc ndortv gong ni, zuqc guangc maengc ni, mbuo zuqc buangh zuqc kouv, zuqc Covid deix mienh, Tin-Hungh mbenc ziangx longx nyei bun mbuo zuov jienv nqa'haav hingv. Naaiv ninh gorngv hoz nqaang nyei jauv, future nyei jauv, mbuo duqv longx. Mienh muoz-doic, mbuo aamen nyei fai? Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mv dungx ndortv hnyouv yaac mv duqv faix hnyouv, gan longx Tin-Hungh. Tin-Hungh mbenc ziangx longx nyei jauv wuov ndaangc bun mbuo. Mbuo mienh muoz-doic benx nqa'haav laai yiemc Ging-Sou bun taux mbuo mienh muoz-doic da'nyeic Ko^lin^to Sou, mbuo buatc da'5 zaang da'5 yiemc, Hipv^lu Sou oc, Hipv^lu Sou mv baac mbuo mv nangc maaih qangx, mangc mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to Sou ndaangc. Liuz nor mbuo buatc da'5 zaang da'5 yiemc liuz, yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ganh liuc leiz ziangx mbuo, oix bun mbuo hnangv naaiv nor goiv yienc. Ninh yaac bun Singx Lingh mbuo weic zoux dingc zinh beu jienv nqa'haav oix duqv nyei nyungc-nyungc longx nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh bun Singx Lingh daaih dingc zinh dingc jienv mbuo mouz dauh Yesu mienh nqa'haav hingv mbuo duqv nyei jauv benx longx nyei jauv hnangv. Jangx gorngv jiex daaih maaih deix ih zanc mbuo duqv deix waaic nyei mienh muoz-doic, weic laaix zuqc ndortv gong ni, weic laaix ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh mbenc ziangx bun. Maaih Hipv^lu Sou ninh gorngv taux Yesu Giduc maiv goiv yienc loz-hnoi caux ih hnoi caux njang hnoi. Tin-Hungh maiv goiv yienc. Tin-Hungh nyei waac yiem dorh mbuo taux maanc gouv maanc doic yiem naaiv seix zaangc. Se gorngv mbuo ziangh taux ndongc haaix lauh, Tin-Hungh dorh mbuo ndongc wuov lauh. Mienh muoz-doic, dongh deix Ging-Sou jienv nyei ih hnoi bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv taux gorngv tiuv mbuo nyei maengc, mbuo doqc maaih buo joux nzutv nor nyei waac. Ninh gorngv baamh gen nyei jauv oc, maiv dunh yunh, goiv jienv mingh, goiv jienv mingh. Tin-Hungh nyei jauv oc, maiv goiv yienc yaac dunh yunh nyei. Hnangv nor Tin-Hungh jauv maiv goiv yienc oc, yaac dunh yunh nyei. Tin-Hungh Yesu ih hnoi caux njang hnoi fih hnangv nyei yietc liuz yiem. Mbuo maaih deix mbuo mv dungx bieqc dorngc hnyouv gorngv nziex Tin-Hungh ih zanc maiv yiem fai hnangv nor maiv tengx duqv mbuo fai, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei caux mbuo dongh yiem. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo haaix dauh mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux ni, nor mbuo yaac dongh wuov mbuo guon leiz-baaix deix mienh tengx mbuo daux gaux mbuox ninh mbuo, mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, mbuox ninh mbuo tengx jienv daux gaux. Se gorngv maaih haaix dauh gorngv, O, yie haiz mv gaengh duqv goiv yienc, yie goiv yienc daaih benx sienx, benx Yesu mienh, yie mv gaengh duqv jiex wuom nyei leiz. Lorz jiex wuom, naaiv wuom se naaiv mv gaengh maaih, mv baac mbuo se gorngv mienh muoz-doic maaih hnyouv jiex wuom nyei leiz, mbuo lorz duqv dorngx tengx mbuo jiex leiz. Gorngv haaix dauh mv gaengh zipv Yesu, zipv Yesu duqv nyei. Laengz zingh camv oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Diex norm tiv mbuo doic buangh jiex.